Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu. Fakaʻatā ange pē muʻa ʻa e paenga ni ke toe fofola atu ai pē fala kae fakahoko atu ha fetapa pea mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki heʻetau sēnolo ʻoku ʻoatu ai ʻa e ngaahi talanoa fungani kehekehe pē, kae tautautefito ki he ngaahi hisitōlia mālie ʻo Tonga. ʻAho 9 eni ʻo Sune 2023. Pea ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, te u ʻoatu ia pea mei he chapter, pe ko e ngaahi series ko eni ʻo e ngaahi hisitōlia felāveʻi pea mo Misa Peika. ʻA ia ko ʻetau polokalama ko eni ko e episode fika 8 ia pea mei he ngaahi series ko ia. Ko e kaveinga ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, te u kiʻi lave atu ki ha hisitōlia nounou ʻa hono fokotuʻu ko eni ʻo e Kolisi Tonga. Ka kimuʻa ke tau hoko atu, ʻoku ou hūfanga atu ʻi he talamuʻaki fakatapu. Tuku muʻa ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea mahino mo ha ngaahi lea angamaheni pē, koeʻuhi ke mahinongofua ʻa e kaveinga te u tapa atu ki ai. Ko e talu e hoko ʻa Misa Peika ko e faleʻi ʻa e tuʻi, ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki, pea aʻu mai ki he taimi naʻe fakanofo ai ʻa Misa Peika ko e palēmia ʻa Tonga. Pea naʻe fokotuʻu leva ʻe Misa Peika ʻa e taha ʻo ʻene ngaahi fakakaukau ʻo makatuʻunga ia ʻi he filosofia ko eni, pe ko e fakakaukau ko eni ʻoku felāveʻi pea mo e kupuʻi lea nounou ko eni. ʻA ia ko e filosofia pea mo e tui ʻa Misa Peika, ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻe fokotuʻu ʻi Tonga, ko ha ngaahi meʻa kotoa pē ʻe fokotuʻu ʻi Tonga, ʻoku totonu ia ke nofo ia ʻi he fakakaukau ko eni, ʻi he kiʻi kupuʻi lea nounou ko eni ʻoku ʻiloa, pe ʻoku pehē, Tonga maʻa Tonga. Ko e kupuʻi lea ko eni, ʻa e Tonga maʻa Tonga, naʻe peisi ai, pe naʻe fakatefito ai ʻa e ngaahi fakakaukau kotoa pē, pea mo e ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē naʻe fakahoko ʻe Misa Peika. Pea ko e taha ʻene ngaahi fokotuʻutuʻu, ke fokotuʻu ha ako, ke fokotuʻu ha lotu, fokotuʻu ha puleʻanga, mo e ngaahi ʻū institution kotoa pē ʻi he sōsaieti. Pea ke fokotuʻu e ngaahi ʻū institution ko eni ke tauʻatāina ia pea mei hono puleʻi mai mei ha fonua muli. Tonga maʻa Tonga. Ko e filosofia ia naʻe muimui ki ai, pe naʻa ne tataki ʻa e fakahoko fatongia ʻa Misa Peika. Ke fokotuʻu ha ako, fokotuʻu ha lotu, mo ha faʻahinga institution pē, pea ke tauʻatāina mei hono puleʻi ʻe ha fonua muli. Ko e fakakaukau ko eni, ko e fakakaukau lelei, pe ko ha fakakaukau ʻoku ʻikai ke sai. Te u tuku atu pē kiate kimoutolu ke mou hanga fakamāuʻi ʻa e ngāue ko ia naʻe fakahoko ʻe Misa Peika. Ka ko ʻene aʻu mai ko ē ki he taʻu 1881, naʻe mokoi ai ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ʻi he fakataha tokoni ʻo e taʻu 1881, ke langa ha kolisi ʻa e puleʻanga. Pea naʻe fakahoko leva ʻe Misa Peika ʻa e ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni ʻa hono langa ʻa e kolisi ʻa e puleʻanga, ʻo fakatefito ia ʻi heʻene filosofia ko eni, ko Tonga maʻa Tonga. Ke fokotuʻu pē ʻa e kolisi ʻo ʻikai ke toe fakaongoongo ki ha fonua muli. Pea ko ʻene aʻu mai ko ē ki he ʻaho 30 ʻOkatopa 1882, naʻe fokotuʻu leva ai ʻa e Kolisi Tonga. Pea naʻe tala pē ʻa e hingoa ia ʻa e kolisi ʻa e taumuʻa mo e ngaahi kaveinga ʻoku tulifua ki ai ʻa e Kolisi Tonga. ʻO hangē pē ko e tō folofola ko ē ʻa ʻEne ʻAfio ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki, ke fokotuʻu ʻa e kolisi ko eni ke akoʻi ai ʻa e fānau tangata ʻa e houʻeiki pea mo e kau tangata ke ngāue he puleʻanga, pea ke nau ngaohi ʻa e tukui kolo ke fokotuʻu ai ha akoʻanga ke poto hono kakai, pea ke nau tauhi ʻa e fonua ko Tonga maʻa e kakai Tonga. Ko e tō folofola ia ʻa e Tama Tuʻi, Siaosi Tupou ʻUluaki, ʻi heʻene mokoi ke fokotuʻu ʻa e Kolisi Tonga. Pea ʻoku fenāpasi pē ʻa e tō folofola ia ko eni mo e filosofia pea mo e kaveinga ngāue ʻa Misa Peika. Tonga maʻa Tonga. Kae kehe, naʻe fakahingoa ai pē ʻa e kolisi ko eni ko e Kolisi Tonga. Pea ko e moto ʻo e kolisi ko eni, ko e kaveinga ngāue pē ia, pe ko e filosofia pē ia ʻa Misa Peika. Tonga maʻa Tonga. ʻA ia ko e kaveinga ia pe ko e moto ia ʻa e Kolisi Tonga, ko Tonga maʻa Tonga. Pea naʻe fokotuʻu leva pea mo hono sila, ko e sila naʻe ʻosi mahino pē ko e kolosi. Pea ko e lanu ko ē sila, ko e lanu kulokula. ʻA ia ko e lanu kulokula ʻoku ne fakataipe ia ʻa e taʻataʻa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi naʻe tafe pē mei he kolosi. Mālie hono ʻomai, pe ko hono toʻo mai ʻe he Kolisi Tonga ʻa ʻenau moto, mo ʻenau sila, mo ʻenau kaveinga. He fenāpasi kotoa ʻa e ngaahi meʻa ko eni. ʻA e kolosi, ko e sila ia. ʻA e kulokula, ko e lanu ia sila. Pea mo e moto, pe ko e kaveinga ʻo e Kolisi Tonga, ʻa e Tonga maʻa Tonga. ʻA ia ko e fekau ia ki he kiʻi tamasiʻi ako kotoa pē ʻi he Kolisi Tonga. Ko e kolosi, ko e mateaki fakalongolongo. Ka tau fakahoko ha ngāue, tau fakahoko fakalongolongo pē. Tau kātakiʻi pē. Neongo ʻene faingataʻa, tau kātakiʻi pē, tau inu hono kona, fua hono mamahi mo ʻene mamafa, pea tau fakalongolongo pē, fua fakalongolongo pē ngaahi faingataʻaʻia ko eni. He ko e fekau ko ia ʻoku ʻata mai ai e fakakaukau ko eni. Ke tau mateaki fakalongolongo, he ko e ʻEiki ʻofa ia naʻe mate maʻa Tonga. Ko e fekau mahuʻinga ia ʻoku huhuʻi ki he ʻatamai, pea mo e fakakaukau, pea mo e loto ʻo e kiʻi tamasiʻi kotoa pē ʻoku ako ʻi he Kolisi Tonga. Ko e kolosi ko e mateaki fakalongolongo, he ko e ʻEiki ʻofa ia naʻe mate maʻa Tonga. Pea ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻata mai ia pē mei he himi 581. ʻA ia ʻoku pehē: Tū, ʻe ʻi ai e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻa hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Tau sio ki he fekau ko eni ʻoku ʻomai ki he tamasiʻi kotoa pē ʻa e Kolisi Tonga. Ko e kolosi, ko e mateaki fakalongolongo, he ko e ʻEiki ʻofa ia naʻe mate maʻa Tonga. Pea ʻoku huluʻi mai ia ʻe he himi 581. Tū ʻe ʻi ai e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻa hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. ʻOmai kātoa he ngaahi fakakaukau ko eni. Kātoi mai ʻe he ngaahi fakakaukau ko eni ʻa e filosofia mo e taumuʻa ngāue naʻe tulifua ki ai ʻa Misa Peika. Tonga maʻa Tonga, mate maʻa Tonga. Ke tau puleʻi pē ʻe tautolu Tonga ʻetau ngaahi ʻū institution kotoa pē. Pea tau mate maʻa Tonga, tau fakahoko ʻaki ʻetau lelei taha, tau mateaki fakalongolongo pē. Kae kehe, ne mokoi leva ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ke ʻomai ha tangata malanga pē mei he Siasi Metotisi ʻAositelēlia ke hoko ko ha puleako ʻo e Kolisi Tonga. Pea ko e puleako ko eni ke takimuʻa ia ʻi he lotu, pea mo fakatoka ʻa e ngaahi tokāteline fakalotu ʻi he tamasiʻi ako ʻo e Kolisi Tonga. Pea ko e fuofua puleako leva ʻo e Kolisi Tonga, ko e tangata ko Professor John Hartley Robert. Naʻe fokotuʻu leva ʻa Professor Robert ʻi he taʻu 1882, ko e fuofua puleako ia ʻa e Kolisi Tonga. Ko e taimi tatau pē naʻe hoko ʻa Professor Robert ko e talēkita ia ʻo e ako ki he Puleʻanga Tonga, pea mei he taʻu 1882 ki he taʻu 1906. ʻOku pehē naʻe haʻu ʻa e puleako ko eni ʻa Professor Robert pea mo hono fāmili, pea naʻe haʻu ai pea mo ha fānau ʻe toko valu, nau kamataʻi ai ʻa e Kolisi Puleʻanga ʻi Nukuʻalofa ʻi he ʻaho 30 ʻo ʻOkatopa 1882. Mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ko e taha e taumuʻa naʻe mokoi ki ai ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ke muʻomuʻa maʻu pē lotu ʻi he Kolisi Tonga. Pea mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ko e ʻaho kotoa pē ʻoku kamata ʻaki e ako ʻa e lotu. ʻO hangē pē ko ia naʻe mokoi ki ai ʻa ʻEne ʻAfio Siaosi Tupou ʻUluaki. Naʻe fokotuʻu mai leva pea mo e tiuta lahi, pe ko e fuofua tiuta lahi ʻo e Kolisi Tonga, ko e faifekau ko Pauliasi Taumuepeau. Ko e taimi ko eni naʻe lolotonga ngāue ʻa Faifekau Pauliasi Taumuepeau ia ʻi Leimātuʻa, Vavaʻu. Ka naʻe fekauʻi leva ʻa e faifekau ko eni ke hoko ia ko e fuofua tiuta lahi ia ʻa e Kolisi Tonga. Pea naʻe tokoni ki ai ʻa e tangata ko Sonatane Takulua. ʻOku mahuʻinga ʻa e ongo tangata ko eni ʻa Faifekau Pauliasi Taumuepeau pea mo Sonatane Takulua. He ko e ongo tangata ia ko eni, ko e ongo tangata ia pea mei Toloa, ongo tangata eni naʻa na ako naua he Kolisi ko Tupou. Pea naʻa na kau naua ko e kau mateketika ʻa Molitoni. Ka naʻe unuhi mai kinaua ke na fakahoko fatongia ʻi he Kolisi Tonga, ʻo hoko ʻa Faifekau Pauliasi Taumuepeau ko e fuofua tiuta lahi ia ʻa e Kolisi Tonga. Kae kehe, naʻe fokotuʻu ai pē Kolisi Tonga, fakataumuʻa Kolisi Tonga ʻo hangē ha vocational studies. Fakataumuʻa pē ko ha ako ngāue fakataumuʻa ke fakangāueʻi e kau ako ʻi he puleʻanga, ko e ʻuhinga ke maʻu ai ha moʻui fāmili pea mo e fonua fakalūkufua foki. Ko e ngāue ia ko eni naʻe lau ia ʻe Misa Peika, ko e pōnasi ia ki ai. He ʻoku taku, ko e fokotuʻu ʻo e Kolisi Tonga, neongo ko e mokoi ia ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki, ka ko e fakakaukau pea mo e fokotuʻutuʻu naʻe fakahoko kotoa ia ʻe Misa Peika. Kapau te tau sio ki he hisitōlia mālie ʻo e fokotuʻu ʻo e Kolisi Tonga, ko e meʻa mālie tatau pē ia naʻe hoko ʻi hono fokotuʻu ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko e taimi naʻe hake mai ai e kau misinale ke teke e lotu ʻi Tonga, ko e taha ʻenau ngaahi taumuʻa ke fokotuʻu ha ako ke akoʻi ai e kakai. Pea ko hono fokotuʻu ko ē e ako ʻe faingofua leva ai hono teke pea mo e lotu. Ko e fakakaukau tatau naʻe toʻo mai ʻe Misa Peika ʻo ngāueʻaki. He ko e taha foki e ngaahi fokotuʻutuʻu ia ʻa Misa Peika ke fokotuʻu pea mo e lotu tauʻatāina. Pea naʻe fakahoko pē ʻe Misa Peika e foʻi meʻa tatau pē. Ko ʻene fokotuʻu e ako puleʻanga ke teke ai ʻa ʻene taumuʻa ko eni ke fokotuʻu ʻa e lotu tauʻatāina. Pea naʻe hoko leva hono fokotuʻu ʻa e Kolisi Tonga ʻi he taʻu 1882, ke toe lahi ange ai e vā kovi ʻa Misa Peika pea mo Toketā Molitoni. Ko kinautolu kotoa pē naʻa nau poupou kia Misa Peika, naʻe ʻomai ʻenau fānau ʻo ako ʻi he Kolisi Tonga. Ko kinautolu naʻa nau kei poupou kia Molitoni, naʻe kei tuku pē ʻenau fānau ʻi he Kolisi ko Tupou. Naʻe hoko e fokotuʻu ʻa e Kolisi Tonga ke mavaeua ha ngaahi meʻa lahi ʻaupito ʻi Tonga. Hoko e fevākoviʻaki, hoko e fekoloʻaki, hoko e fakavahavahaʻa ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ko e fakavahavahaʻa ko eni, naʻe hoko pē ia ʻi he vahaʻa ʻo kinautolu naʻa nau poupou kia Misa Peika, pea mo kinautolu naʻa nau poupou kia Toketā Molitoni. ʻA ia ko hono fokotuʻu ʻo e Kolisi Tonga ʻi he taʻu 1882, naʻe toe tupulaki ange ai ʻa e vākovi ʻa Misa Peika pea mo Toketā Molitoni. Pea ko e vākovi ko ia, naʻe kamata pē ia mei he ʻaho naʻe fokotuʻu ai ʻa e Kolisi Tonga, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻoku tau fakamoʻoniʻi pē, ʻoku tau sio mata pē, ko e vā ia ko ia ʻoku teʻeki lava ia ʻo solova. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu naʻa ʻoku ou fokotuʻu ha ʻā vahevahe ʻi he polokalama ko eni. Ka ko e moʻoni ia ʻo e meʻa ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni ʻi Tonga. ʻA e vā ʻi he ongo kolisi ko eni, ʻa e Kolisi Tonga pea mo e Kolisi ko Tupou, naʻe tupu pē ia pea mei he vā ʻa Misa Peika pea mo Toketā Molitoni. Mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ko e vā ko ia, ʻoku ou tui ʻoku teʻeki ke solova. Pea ʻe kei hokohoko atu ai pē. Kae kehe, ko e kiʻi hisitōlia nounou ia ʻa hono fokotuʻu ʻo e Kolisi Tonga. Ka te u hoko atu ʻi he polokalama hoko ki he ngaʻunu ʻa Misa Peika ʻo toe fokotuʻu pea mo e Siasi Tauʻatāina. Fakamolemole atu naʻa kuo tō ki tuʻa ha fetapa. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ke mou subscribe mai he hokohoko hono ʻoatu ʻa e ngaahi talanoa fungani mei he sēnolo ko eni. Leveleva e fetapa.